fatta í ökkum á súsinu af þessu bíl að hann skuli ekki vera með heilari stinga til þetta það kannski skiptir einhver máli þá að fá heilari stinga Þetta síðasti bíl í braut hjá okkur núna við þriði braut Þannig að við þurfum að færa okkur í fjórðu þegar þessu líkur Halda, já Og svo það Oh.